È dâlem sataon panèka bâdâ lèma' malem. Sè du'a neng è malem lèma' malem panèka, salaènna malem Lailatul Qadar, salaènna malem-malem neng è bulân Ramadan, panèka bâdâ lèma' malem sè mon orèng Islam nèka adu'a, ta' ètola' bi' Allah. Artèna ta' ètola' dâ' remma? Pertama, Lailatul Idul Fitri. Malem tellasan Idul Fitri. Kasempadhân adu'a, kassa' sampèyan bân kaulâ. Nomor dua, Lailatul Idul Adha. Kasempadhân adu'a, kassa' malem Idul Adha. Masana orèng takbiran, takbiran. Sè ta' noro' takbir, adu'a ka Allah Ta'ala. Ta' ètola' du'ana bi' Allah Ta'ala. Sè nomor tello', awwalu lailatin min Rajab. Tangghâl 1 bulân Rejjeb, malem tangghâl 1 bulân Rejjeb. Ampon talèbât ampon nèka. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Subhanaka la nuhsi thana'an 'alaik. Anta kama athnaita 'ala nafsik. Falakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Al-Fatihi lima ughliq wal khatimi lima sabaq. Nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin. Salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha 'indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat, fil hayati wa ba'dal mamat. Amma ba'du. Sè molja para alim, para ulama, wabil khusus Sayyidil Walid Kyai Haji Ahmad Kusyairi Muhammad, pangasuh Pondok Pesantren Nahdlatul Thalibin Sarigading, Al-Mukarram Kyai Haji Abdul Hayy Subki, Al-Mukarram Kyai Haji Mahmud Ihsan, Al-Mukarram Kyai Haji Ali Kusyairi, Al-Mukarram Al-Ustadz Fauzi, sè molja jhughân Ketua Takmir Masjid Mambaul Karamah, sareng sadhâjâ para hadirin, para seppo, para anom, para tokoh masyarakat, Bapak Kepala Desa sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Malem mangkèn bhâdhân kaulâ kabubuwân èpakon maos kètab Dardir panèka. Alhamdulillah, èngghi malem mangkèn èstona tompo'en malem sè penno fadilah, sè penno kaotama'an. Dhu tompo' panèka. Pertama, malem Jum'at, nomer dua, teppa' ka nisfu Sya'ban. Dhân kaulâ èmot dâ' sèttong dhâbu panèka. Manabi ta' kalèro kèto dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Khamsu layalin la yuraddu fihinna du'a." È dâlem sataon panèka bâdâ lèma' malem sè du'a neng è malem lèma' malem panèka, salaènna malem Lailatul Qadar, salaènna malem-malem neng è bulân Ramadan, panèka bâdâ lèma' malem sè mon orèng Islam nèka adu'a, ta' ètola' bi' Allah. Artèna ta' ètola' dâ' remma? Pertama, Lailatul Idul Fitri. Malem tellasana Idul Fitri. Kasempatanna du'a, pas sampèyan bân kaulâ. Nomor dua, Lailatul Idul Adha. Kasempatanna du'a, pas malem Idul Adha. Masana orèng takbiran, takbiran. Sè ta' noro' takbir, adu'a ka Allah Ta'ala. Ta' ètolak du'ana bi' Allah Ta'ala. Sè nomor tello', awwalu lailatin min Rajab. Tangghâl 1 bulân Rejjeb, malem tangghâl 1 bulân Rejjeb. Ampon talèbât ampon nèka. Kassa' jhughân kasempatan sè molja, sè èparèngaghi. Panèka mènangka hadiah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka ommatta Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadiah. Engko' ta' paddhângè matè. Papèrak sampèyan andi' Nabi asmana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Papèrak sampèyan andi' Pangèran asmana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jalla jalaluh wa ta'ala ta'azamatuh. Pèrak enten andi' Pangèran Allah. Bhungana bhunten andi' Pangèran Allah Ta'ala. Bhungana bhunten andi' Nabi Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salaènna Ramadan ghi' bherri' hadiah. Tapè èngghi logikana. Hadiah panèka èparèngaghi padâ bân orèng alako. Orèng mon usaha, ègajina bhunten, ègaji, èbâjâr, bhunten èbâjâr. Orèng alako èbâjâr nokangè, no alako panèka ajâgâ toko èbâjâr. Sanèka jhughân sobung sowarghâ gratis. Semuanya harus diperjuangkan. Sampèyan terro sukses è dhunnya, berjuang untuk kaangghuy dhunnyana. Perjuangan ghânèka kaangghuy sampèyan sè nyarè dhunnya. Terro sowarghâ, ta' gratis jhughân, bhuto perjuangan jhughân, sadhâjâ bhuto perjuangan. Tadâ' bhârâng gratis panèka. Coma Allah Ta'ala mora. Mora. Kalabân amal sè sakonè' aberri' bânnya'. Buktèna, ta' osa jhâu-jhâu, dân, ghi. Sampèyan namen jhâghung, nèka sè paddhângè mata saos. Ta' osa caca ghânjhârân-ghânjhârân nèka bhârâng ghaib. Kèng sampèyan bân-bân wajib iman ka bhârâng ghaib. Mon ta' iman ka bhârâng ghaib, kafir. Sè paddhâng saos, sampèyan namen jhâghung. Sè tamen sajhânggel napa sabâi? Sè tombu sabâi napa sajhânggel? Sampèyan rogi napa abâdhâ? Ta' pèrak andi' Pangèran Allah. Nèka paddhâng, dhâng paddhângè mata, pon. Sè tamen sabâi. Sè tombu sajhânggel kadhâng du jhânggel kadhâng. Sanapa bâi ghânèka, pon. Nèka morana Allah Ta'ala. Ka rèng tanè, ka rèng pasèsèr jhughân èngghi. Adhu ampon, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Ta' nèng bitong nè'mat Allah Ta'ala nèka. Ta' osa sampè' bhârâng sè jhâu, sè bâdâ è abâ' dhibi'. Sanapa kalebbu è dâlem saarè samalem, bitong nèka. Ulama nèka bâdâ sè sempat mètong. Oh, subhanallah, jhâ' ghulâ ghi. Kalebbu'na nyabân èbitong. Sakalebbu'an sanè'matan. Ternyata sanapa? Sebagian ulama adhâbu, kalebbu'na nyabân saarè samalem 24 jam nèka 24.000 kalè. 24 jam nèka 24.000 kalè. Mon ta' parcajâ, bitong dhibi'. Ghânèka bhâi, pon. 22.000, pon, nè'mat. Nè'mat kalebbu'na nyabân. Laèn ghi' nè'mat sè, adhu. Ini nè'mat zahir, ya. Nè'mat batin. Iman. Papènterrè. Sapènter profesor sakalè, ta' kèra bisa mellè iman. Sakaya Fir'aun sakalè kayana, ta' kèra bisa mellè iman. Iman ta' tadâ' tokona. Iman nèka sèttong-sèttong bhârâng sè molja, sè lakar bi' Allah Ta'ala èpèlè dâri sekian banyak hamba Allah. Arèya iman, arèya enjâ', arèya iman, bi' engko' arèya èpanjâ'. Arèya èpaiman, bi' engko' arèya èpata' iman. Ghânèka Allah sè mèlè. Maka berbahagialah, pabhunga sampèyan bi' Allah Ta'ala èparèngè dhâddhi orèng-orèng sè iman. Èpèlè maso' sampèyan nèka. Bân kaulâ, alhamdulillah. Bânnya' orèng sè ta' èparèngè iman. Mon tolos ta' kaparèngan, potthon. Potthon. Bân tadâ' bâktona. Ilal abad, na'udzubillah min dzalik. Nèka nè'mat sè batin. Masalah iman ghânèka. Alhamdulillah, kaulâ bân sampèyan èparèngè panèka. Alhamdulillah. Mangkèn malem nisfu Sya'ban, èngghi bhunten kaulâ nyo'on sapora. Jujur kan saling sapora'aghi tèngghi. Malè rahmat toron. Kita panèka andi' rasa kasih sayang, andi' rahmah. Wajib èbâghi ka binè bân ana', bânnè ghun binè bân ana', tatangghâ, kanca, masyarakat. Kodhu mèlo rahmat sè èparèngaghi Allah Ta'ala dâri abâ' panèka, rasa kasih sayang abâ' kodhu èpamèlo, bânnè ghun cokop sakaluwargaan, bânnè ghun cokop ana' bân binè. Bân to-manto, bân kompoyya, bân tatangghâna, bân kancana, bân sadhâjâna, bân masyarakatta mèlo nè'-sakonè' bâng kasih sayang abâ' panèka. Allah Ta'ala adhâbu, nèka mon terro ngollè rahmat, ghi, dâri Allah Ta'ala. Mangkèn malem rahmat. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah adhâbu, "Ar-rahimuna yarhamuhumur Rahmanu tabaraka wa ta'ala. Irhamu man fil ard yarhamukum man fis sama." Kanèserrè makhluk Allah, padâ manossana, torè salèng sapora'aghi, noduwaghi jhâ' salèng kanèser. Kanèser. Kan sè kèng sè ghellâ'. Sampèyan mon ta' nyapora ka kaulâ, berarti kaulâ sè palang. Berarti sampèyan ta' nèser ka kaulâ. Torè salèng kanèserrè, salèng sapora'aghi. Ghânèka rahmat bhâkal toron. Kor-akor. Saling memaafkan. Sala sakonè' sapora'aghi. Saling memaklumi. Kakoranganna tong-sèttongnga, ca-kanca, bhâlâ tangghâ, sadhâjâ panèka memaklumi. Èngghi nyamana manossa, sobung manossa samporna. Bâdâ bhâi kakoranganna. Dhâddhi, pong-pong mangkèn malem, torè salèng sapora'aghi. Ngadhebbhi bulân Ramadan, dhâggi' sopajâ siap. Kasempatan mangkèn, sèttong kaulâ sareng panjhennengngan andi' kasempatan adu'a. Sanèka sè ta' ètolak è lem atè adu'a ka Allah Ta'ala. Ta' kèra ètolak. Dhâbu ka'dinto, dhân kaulâ sè ètegghu', tamaso' Lailatul Nisfi min Sya'ban. Laèn polè malem-malem bulân Ramadan. Wuh, ka'dissa. Orèng ghi' sakèng onèng istimewana bulân Ramadan, maka sataon bhenteng tello Ramadan terros. Cuman parlo paènga' jhughân, ghi, panèka pabhunga bâdâ jhughân napa nyamana peringatan sè nako'è. Duwâ' orèng malem mangkèn panèka sè ghi' Allah Subhanahu wa Ta'ala panèka ghi' ta' bisa narèma saporana orèng panèka, kecuali è lem atèna pon tadâ'. Pasèra? Tong orèng musyrik, orèng kafir. Orèng kafir sanajjhân bulân nisfu Sya'ban sè ta' sapora dhusa, bhunten. Nomor dua, la nèka orèng Islam, tapè bâdâ sèfat dendam è dâlem atè. Ta' langkong, ghi. Molaè malem mangkèn, Patadâ'aghi sèpat dendam. Sadhâjâ panèka èsapora bi' Allah Ta'ala malem nisfu Sya'ban, kecuali dua orèng macem panèka. Orèng kafir bân orèng sè andi' rasa dendam kepada orèng Islam. Dan nèka parlona Kanjeng Nabi ngajhâri. Pertama panèka, cè' pon dhâbuna kèyaè dhibi' nèka, Kè Mahmud, Kè Kusyairi, sadhâjâ. Atè kaulâ bân sampèyan sè kèra ta' andi' rasa regget otabâ rasa pan-ponapan sè ta' saè è dâlem. Lah, kalabân salèng sapora panèka rasa dendam tadâ'. Ampon salèng-salèng nyapora. Tadâ' rasa dendam, tadâ' rasa pegghel. Panèka khabar antara bisyarah, bhâbhunga, bân jhughân inzar, pemberitahuan sekaligus ko'-nako'en sopajâ ngastètè ta' tèbâ ka hal sè kadhi ka'dinto. Sopajâ bersè atè panèka dhâri rasa dendam. Èngghi nyo'on ka Allah Ta'ala. Cabuttaghi rasa dendam, cabuttaghi rasa sèpat-sèpat sè jhubâ' panèka. Akhlak-akhlak sè jhubâ'. اللهم اهدني لأحسن الأعمال والأخلاق، لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها، لا يصرف عني سيئها إلا أنت. Akhlak panèka. Dendam itu masuk akhlak. Parèng hidayat, akhlak sè saè, bhâbhâtek sè saè, pakala' sè saè, bân pajhâuwaghi akhlak sè ta' saè, termasuk akhlak dendam panèka. Manabi dhân kaulâ sareng panjhennengngan nyo'on dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, hal panèka sè bisa dhâddhi sabâb toronna rahmat. Moghâ-moghâ dhân kaulâ sareng panjhennengngan kaparèngana bersè atè panèka ghi dhâri rasa akhlak-akhlak sè korang saè, termasuk wabil khusus kèto dendam ka'dinto. Panèka sè sahubungan sareng malem nisfu Sya'ban. Pas jhughân malem Jumat, adu bânnya' fadilana malem Jumat panèka. Luar biasa. Bân kèto bân minggu. Allah Ta'ala bân taon aparèng, bân minggu aparèng, bân detik aparèng. Jakarta kelar semi itu ngaparèng panèka. Tan-tarètan sadhâjâ dhân kaulâ amolana nerrossaghi dâ' pamaosan kitab ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Moghâ-moghâ kaparèngana rahmat, moghâ-moghâ kaparèngana manfaat. Amin, Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. ثم أوتي بالمعراج. Nèka lastarè Isra dhâri Makkatul Mukarramah dâ' ka Baitul Maqdis, dâ' ka Palestina, dâ' ka Syam. ثم أوتي بالمعراج. È ka'dissa' Rasulullah panèka, napa ca' alossa nongko' nèddhâ' padâna Rasulullah ka sèttong bâto, sakhrah. Bân mangkèn bâdâ bâtona kèya. Bâdâ mangkèn. Ini peninggalan-peninggalan Rasulullah bânnya', ya. Bâtona ngangkang. Kadang-kadang nulis ini ngangkang. Rasulullah ongghâ ka attas noro'a. Ta' anjing ta' nabâto. Ini kobâsana Allah Subhanahu wa Ta'ala sè paddhângè mata. Nèka mo bertone ngangkang ngambâng. Ta' ka attas, ta' ka bâbâ. Bâtona bâdâ nèka. Nga' motor sarajâna. Bân nèka èparèngè kubbah, nyamana Qubbatus Sakhrah. Tempat è Palestina. Kassa' sè bâdâ kembul kubbah dhâri warna emas kassa' Qubbatus Sakhrah. Bân nèka kassa' Masjidil Aqsa, Masjidil Aqsa sebelahna. Kassa' sè warna emas kassa' kubbana, kassa' Qubbatus Sakhrah, tempat Rasulullah Mi'raj. Bhunten ta' ngatè-atèna buraq. Tapè Mi'raj, utiya bil Mi'raj, èparèngè padâ teng andhâk. Mahallul uruj alladzi ta'ruju alaihi arwahu bani Adam. Summa utiya maka karè-karè èteka'aghi, èpadâteng dâ' Kanjeng Nabi bil mi'raji kalabân andhâ, alladzi andhâ ghi' bhuru ta'ruju sè ongghâ alaihi atas ladzi arwahu bani Adama, ponapa bânnya'-bânnya' errohna na' poto Adam. Hebat ini. Andhâ. Falam taral khalaiqu ahsana minhu. Makhluk, falam tara maka ta' nangalè, al khalaiqu, pasèra bânnya'-bânnya' makhluk, ahsana dâ' ka bhârâng sè lebbi bhâghus minhu dâri andhâ ghânèka. Adâ' andhâ sè lebbi bhâghus bân ghânèka. Napa sè èsebbhuttaghi kantos sèpatta andhâ ghânèka? Lahu marqatun. Lahu panèka andi' andhâ ghânèka marqatun dhinèng dhâk-ondhâk min fiddatin dâri salaka. Wa marqatun bân dhâk-ondhâk min dzahabin dâri emmas. Ya Rasulullah nèka ondhâk, ongghâ ka attas langngè', dhâk-ondhâghâ emmas bân salaka. Wa huwa min jannatil firdausi. Andhâ ghânèka èpadâteng bi' Allah Ta'ala dâri sowarghâ Firdaus. Bânnè alam dhunnya pon. Bânnè alam dhunnya pon. Munaddadun sè ètempelèn bil lu'lu'i kalabân mutiara. Masalah tempelna gini, hias-hiasna, hias dhâk-ondhâk gini kan, hias kalabân mutiara. Saondhâk emmas, saondhâk salaka, saondhâk emmas, saondhâk salaka. Sampè' ka langngè'. An yaminihi panèka dâri arah kananna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikatun dhinèng bânnya'-bânnya' malaikat. Wa an yasarihi bân dâri arah kacèra Kanjeng Nabi Muhammad, malaikatun dhinèng bânnya'-bânnya' malaikat. Kanan kacèra, èapèng malaikat. Kanan kacèra andhâ, èkawal malaikat. Padâ bân presiden, èkawal. Rasulullah nèka molja. Sayyidul khalaiq fid dunya wal akhirah, sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'ida, maka ongghâ pasèra Ghustè Kanjeng Nabi, huwa èngghi Kanjeng Nabi, wa Jibril, bân malaikat Jibril. Hatta intahaya ila babin min abwabis sama, sampè' dâpa' ka sèttong labâng dâri bâng-labâng langngè'. Min abwabis sama'id dunya, dâri bâng-labâng langngè' dhunnya. Yuqalu, èsebbhuttaghi, èkoca'aghi lahu dâ' ka bab, labâng ghânèka ènyamaè Babul Hafadhati, nyama labâng Babul Hafadhah. Labângnga bânnya'-bânnya' malaèkat sè ajâgâ. Wa alaihi malakun, wa alaihi bân panèka tettep è attas labâng ghânèka bâdâ pajâgâna malakun sèttong, dhinèng sèttong malaèkat. Enjâ' kana' pondhuk malakun nèka, napa? Ma'na sèttong mufrad ghi. Malakani, malaikatun, bânnya'-bânnya' malaèkat. Yuqalu lahu Ismail. Asmana malaèkat ghânèka Ismail. Kaulâ pas enga' ka dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ ghi. Ta' onèng asmana malaèkat Azrail, Jibrail, Israfil, il, il, il itu. Ismail. Nah, ini kèya pon bahasa apa napa? Wallahu a'lam, pon kaulâ pada bahasa Suryani apa. Cuma dhâbuna ghuru bhâdhân kaulâ sè molja Sayyidi Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah, Al-Habib Umar. Jibrail panèka, Jibra panèka ma'nana abdun, il Allah. Dhâddhi Jibrail Abdullah, èsingkat Jibril. Jibril ma'nana Abdullah, kabulâna Allah. Bâdâ sèttong riwayat laèn dhâbu, Israfil panèka ma'nana Abdurrahman. Ismail. Nèka Kè Said Agil pernah nerrangngaghi, Ismail, apa rè asma Ismail? Il panèka Pangèran. Isma, Ngèdhing. Orèng sè èkèdhing Pangèran. Ismail. Wa huwa shahibu sama'id dunya, dhinèng malaèkat asma Ismail panèka shahibu sama'id dunya panèka sè ngaghungè tugas langngè' palèng mandhâp langngè', palèng sama'ud dunya nèka. Langngè' dhunnya panèka. Yaskunul hawa, sè neng-enneng è bâng-abâng. Lam yas'ud ila sama'i qat, ya ta' pernah ongghâ ka langngè' sama sakalè. Wa lam yahbit ilal ardi qat, dan ta' pernah toron ka bhumè sama sakalè. Malaèkat nèka bilâ soro neng-enneng. Sobung ya malaèkat nèka sobung napsona sakalè, tadâ' cengkel sakalè. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Panèka sèfadhâ malaèkat. Ta' pernah cengkal ka Allah Ta'ala sama sakalè molaè kaghâbây sampè' arè kiamat. Wa yaf'aluna ma yu'marun, bân ngalakonè sadhâjâ sè èparènta Allah Ta'ala. Tadâ' sè èdina. Bilâ soro asojud, asojud terros nèka. Sampè' kiamat asojud nèka. Soro aruku', aruku' terros sampè' kiamat. Soro ajâgâ, ajâgâ terros nèka. Soro neng-enneng è attas bâng-abâng, neng-enneng ta' toron, ta' ongghâ. Istiqomah terros malaèkat nèka, ghi. Alaihimus salatu wassalam. Lam yas'ud ila sama wa lam yahbit ilal ardi, ta' pernah toron ka bhumè sama sakalè, illa yauma matan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kecuali parappa'na sè bisa toron ghânèka, malaèkat ghânèka èpakon Allah Ta'ala toron ketika sèdhâna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malaèkat ghânèka, malaèkat Ismail ghânèka, sè ajâgâ toron. Ata'ziyah, alalabat ka sèdhâna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, malaèkat. Sè ata'ziyah ka sèdhâna Rasulullah bânnè coma manossa, bân malaèkat sakalè ata'ziyah sadhâjâ. Parappa'na pas sèdhâna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manabi ta' kalèro ghi jhughân arè Sennèn sèdhâna Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana lahèrra arè Sennèn, sèdhâna jhughân arè Sennèn. Kèng èkobhurraghi malem Rebbhu. Napa sabâb? Sabâbbhâ masalah khilafah. Ghântèna Rasulullah ta' langsung nemmo. Nèka parlona bâdâ ghântè ketika sè bertugas ampon tadâ', bâdâ Allah Ta'ala aparèng ghântè. Lha kan kènè kè musyawarah ghi sareng para sahabat, saèngghâna èkendel sèdhâna Kanjeng Nabi nèka sampè' ka malem Rebbhu. Arè Salasa nèka musyawarah ghi. Pasèra sè palèng berhak dhâddhi khalifana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ternyata Sayyidina Abu Bakar. Sè kasokanè para sahabat sadhâjâ panèka. Kalabân isyarat sè èpakon ngimami solat ketika Rasulullah songkan, panèka Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Wa baina yadayhi sab'una alfa malakin. Sab'una alfa malakin. Neng è adâ'na malaèkat ghânèka Ismail nèka bâdâ 70.000 malaèkat. È attas langngè' nèka. Bânnya' pajâgâna langngè' nèka. Polowan èbu. Ma'a kulli malakin, tong-sèttong malaèkat panèka jhundhun dhinèng tentara polè, malaèkat jhughân. Minal malaikati, dhâri para malaèkat, sab'una alfi malakin, dhinèng 70.000, 70.000 kalè 70.000. 100 juta ini malaèkat sè ajâgâ. Labâng sèttong nèka. Napa ma' èjâgâ? Nah, karena lambâ' sabellunna Rasulullah panèka èotos, jin panèka bebas keluar, napa, ongghâ toron attas langngè' nèka. Bebas. Sampè' Rasulullah panèka èpaongghâ ka attas langngè'. Neng è dâlem Al-Qur'an surat Jin bâdâ dhâbu sapanèka. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Wa anna lamasnas samaa'a fawajadnaha muli'at harasan syadidan wa syuhuba." Jin ngoca' nèka, "Wa anna," bân satèya kaulâ, para jin nèka, "lamasnas samaa'a," panèka dâteng ka langngè', "fawajadnaha," maka nemmo. Langngè' nèka temmo. "Muli'at," èpossa'è langngè' panèka. "Harasan," kalabân penjagaan ketat. Paspampres, ngono. Pasukan pengaman presiden nèka. Bân nèka ta' kosong, bhunten. Bâdâ pistol la bâdâ. Napa sè pistol malaèkat nèka? Wa syuhuban. Syuhub nèka pelor bola api. Ghânèka sè ètembhâ'aghi ka sètan bân jin sè nyemma' ka attas langngè' nèka. Tojjhuna nyemma' ka attas langngè' napa? Ngèdingngaghi khabarus sama'. Ngèdingngaghi rahasia-rahasia langngè' ka sè ngopènga. Sabellunna ghânèka mala karepon, sabellunna Kanjeng Nabi nèka èotos, èghâbây maènan ghânèka. Toron ongghâ ka attas langngè' nèka. Ngopèng, bâdâ kabhâr napa dâri malaèkat, bâdâ malaèkat tor-catoran bâdâ malaèkat ngopèng jin bân sètan. Jin. Sajjhâ bâdâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta' bisa. "Wa anna kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i." Terrosanna ayat ini. "Faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada." Engko' lambâ' can dhâbuna jin nèka. "Kunna naq'udu minha maqa'ida lis-sam'i." Lambâ' ko' bâdâ tempat-tempat katoju'an lakar èdin labâng langngè' panèka, tempat toju' kaangghuy ngopèng, kaangghuy ngèdingngaghi bhâr-kabhâr sè beredar neng termasuk rahasiana para malaèkat, termasuk rahasia-rahasia langngè' panèka. Ghânèka sè jhâ' bhâkal taon mangkèn bhâkal terjadi ponapa, kaseppon bâdâ langngè'. Dhâddhi mon ècaca berita, ya, leburan berita langngè' tebâng Metro TV, bro. Tebâng berita medsos nèka, leburan berita attas langngè'. Bhârâng sè bhâkal dâteng mon ètemmo kaadâ' jhâ' bâdâ napa. Lah, ghânèka orèng-orèng sè èparèng keistimewaan bi' Allah Ta'ala. Ahlul kasyfi. Sè kasambhât bâliyâna Allah Ta'ala, kadhâng èparèngè bi' Allah Ta'ala, parèngè onèng khabarus sama'. Lah, jin kènè' terro tao onèng, terro tao ghânèka ngopèng. Ètemmo malaèkat, la ètembak bân malaèkat. Nah, ini. "Wa anna kunna naq'udu maqa'ida lis-sam'i, faman yastami'il ana yajid lahu shihaban rasada." Mon satèya, sapa sè mencuri dengar, yajid lahu shihaban rasada, bhâkal ètembak kaangghuy pelor. Pelor malaèkat nèka. Èpasèr bân malaèkat. Apoy nèka. Moh ca'èpon jin bân sètan dâri apoy. Berarti apoy moso apoy nèka. Nah, apoy bân apoy. Jin sè maso' naraka bân apa, sètan sè maso' naraka. Ya bhâreng kaangghuy napa? Ha? Apoy. Sètan èkaghâbây dâri apoy. Bâ' bisa ghi' panas, èkarassa panas. Apoy ya bhâreng kalabân apoy. Èkarassa panas napa enten? Nèka pertanyaan sebagian santrè. Maso' akal apa enjâ'? Jin, sètan, apoy bhâreng. La karè èkaghâbây dâri apoy bi' Allah Ta'ala. "Khalaqtahu min marijin min nar." Sampè' Iblis ngoca', "Khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Bhângsa sètan tamaso' jin. Jin nèka sètan tamaso' bhângsa jin. Èobbhâr bi' Allah Ta'ala maso' naraka, kaangghuy apoy kèya. Dhâddhi apoy temmo apoy. Bâ' bisa èkarassa sakè' ini, apa, pertanyaan santrè ini. Pas bâdâ sè ajâwâb, sebagian para kiai ini. Sederhana jawabna, cè' ghâmpang. Pesan iki. Pangaporana. Sakè' napa enten? Sakè'. Jhâ' rèng kolè' padâ kolè'. Kolè' padâ kolè'. Tanang èpanampèlèng mowana. Centhar. Tanangnga kolè', mowana kolè', kolè' padâ kolè', sakè' napa bhunten? Sakè'. Apoy padâ apoy, sakè' napa bhunten? Maso' akal, ghi? Sederhana jawabnya. Sètan makè apoy, èobbhâr kalabân apoy, sakè' ghuru. Makè padâ apoy, yâ. Jhâ' kolè' padâ kolè' padâ sakè' ghi. Nah, ghânèka. Dhâddhi bâdâ santrè nèka kadhâng bâdâ pertanyaan nèyani. Maso' akal apa enjâ' yâ? Jhâ' rèng sètan èghâbây dâri apoy, èobbhâr kalabân apoy kèya. Mon maso' naraka. Maso' akal, èkarassa sakè', èkarassa sakè'. Mara kolè'na dhibi' pacenthar kalabân kolè'na dhibi' kèya. Nah, padâ sakè' jhughân. Sanèka. Nèka conto sè paddhâng. Sanèka jhughân apoy temmo apoy, padâ bân kolè' temmo kolè'. Padâ sakè' sanèka. Fastaftaha Jibril. Terros adhâbu nèka, fastaftaha Jibril. Maka ngamrè, nyoprè, apa? Mokka' Jibril. Pasèra malaikat Jibril. Dhâddhi, nyoprè kaangghuy abukka' babas sama'i dâ' ka labângnga langngè'. Totokan labâng napa cara ghâmpang. Totokan labâng. Qila, èdhâbuwâghi lem labâng, labâng langngè'. Kaulâ tarèng pas enga' kacarètana. Subhanallah, Allah yarhamni. Orèng wali nèka panèka, subhanallah, luar biasa. Kaulâ enga' kacarètana almarhum Gus Dur. Nèka beliau nèka ghi, dhân kaulâ pas ampon, masya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun. Radhiyallahu anhu, terro barokahna. Karomana Gus Dur panèka paddhâng è bâkto arè Arafah. Sè acarèta asisten. Pak Haji Pasèran yang orang Kalimantan. Adhâbu sanèka Gus Dur. Yaum Arafah, teppa'na wukuf neng Arafah, Gus Dur wukuf neng Arafah. Sarengnga ghânèka, pangèrèng Gus Dur jhughân awukuf neng Arafah. Yaum Arafah. Pas adhâbu sanèka jâ' pon. Sè acarèta ghânèka dhibi'. Sarengnga dhibi' acarèta. Bân kaulâ langsung nangalè ka orèngnga sè acarèta. Bânnè ca'na orèng bhunten. Langsung ka orèng sè acarèta nèka langsung. Gus Dur bilang begini, "Sampean kalau pingin tahu bukanya pintu langit, ntar lagi." Dan mon terro onèng tao, terro onèng bukan langit, jhâ' ghi', tos jhâ' ghi'. Nèka Gus Dur. Orèng napa nèka? Ma' tao jhâ' kol bârâmpa langngè' abukka'. Bân subhanallah. Sabâgiyân orèng-orèng sè lakar ampon lakar èparèng keistimewaan, jhughân pernah adhâbu. Bân dhân kaulâ dhibi' sè ngèdhing bânnè ca'na kanca bhunten. Bânnè ca'na orèng. Dhân adhâbu. Langngè' nèka mon abukka', ca'èpon, ca'èpon bânnè ca'na kaulâ nèka ca'èpon. Dhâbuna orèng kèyaè panèka. Radhiyallahu anhu, terro barokahna. Bukka'an, bânnè bukka' sapanèka. Bukka'an. Ka attas ka bâbâ. Bânnè bukka' ka èrèng. Ka attas ka bâbâ. Bân bukka'an ceppet. Abukka' langsung totop polè. Napa? Tako' bâdâ sè ngopèng nèka. Ghânèka. Kassa' pagghun berusaha. Tapè jârèya penjagaan langngè' nèka ketat, ghi. Ta' ghâmpang, bhunten. Kecuali Malaikat Jibril bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nèka èyèdini. Karena èdhikana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala malem Lailatul Mi'raj. Adhâsar dhikanan dâri Allah panèka. Ètanya'aghi, qila, Jibril abâng. Wa man, qala, "Man hadza?" Qila, "Man hadza?" Sèra nèka sè totokan labâng jâ' mong, jâ' Madhurâ, ghâmpang sapanèka. Qala Jibril, "Kaulâ Jibril." Ah. Lah, malaèkat kassa' pon aromasa jâ' lakar ta' kèra kadhibi' malaèkat Jibril panèka. Qila, "Wa man ma'aka?" Asareng pasèra sampèyan? Qala, "Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Asareng Ghustè Kanjeng Nabi, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qila, adhâbu polè è budi labâng malè. "Wa qad ursila ilaihi." Ponapa ampon èpakon? Èutus. Artèna bânnè èutus yang kadhâddhi rasul bhunten, bânnè. Èutus ka langngè', èpami'raj, èpakon mi'raj, èpakon hadir dâ' ka tempat sè èkasokanè Allah Subhanahu wa Ta'ala. È Sidratil Muntaha panèka. Ponapa pon bâdâ pakonan, ursila ilaihi, ca' Madhurâna sanèka. Qala, "Na'am, èngghi. Bâdâ ampon pakonan dhikanan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala." Èdhikanè ka'dinto. Baru panèka èbukka'. Kala èbukka' èsambut. Malaikat Jibril panèka bân Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin, riwayat kalimatta bânnè wa qad ursila ilaihi, tapè bu'itsa ilaihi. Ponapa ampon èutus, èpakon. Èpakon nyabis dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Panèka mi'raj. Qala, "Na'am, èngghi la karè pakon ampon." Èsambut. Qila, "Marhaban bihi." Moghâ-moghâ èpajembhâr bi' Allah Ta'ala, Ghustè Kanjeng Nabi. Nèka du'ana malaèkat. Marhaban. Moghâ-moghâ èpalodhângnga. Rahiba yarhabu nèka lodhâng. Wa ahlan bân selamat datang. Artèna sambutan marhaban, ahlan wa sahlan. Hayyahullah. Moghâ-moghâ aparènga kamolja'an. Moghâ-moghâ aparènga karamah. Aparènga kamolja'an Allah Ta'ala dâ' Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ aparènga kamolja'an dâ' Kanjeng Nabi Allah bhâsana Allah Ta'ala. Hayyahullah. Ya, kalimat penghormatan, selamat datang. Mudah-mudahan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayyahullahu min akhin wa min khalifatin. Moghâ-moghâ molja'aghina Kanjeng Nabi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hayya, moghâ-moghâ amolja'aghi dâ' Kanjeng Nabi Allah Ta'ala, bhâsana Allah Ta'ala, min akhin, dâri tarètan, èngghi, wa min khalifatin, bân dâri khalifah. Fa ni'mal akhu. Fa ni'ma, maka panèka sabhâghus-bhâghussa al akhu pasèra tarètan dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad panèka. Manabi ta' kalèro ma'na cara pondhughân sanèka. Wa ni'mal khalifatu. Bân panèka sabhâghus-bhâghussa al khalifatu. Pasèra khalifah dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad. Wa ni'mal maji'u ja'a. Wa ni'mal maji'u bân panèka sabhâghus-bhâghussa pasèra al maji'u orèng sè dâteng. Dhinèng Ghustè Kanjeng Nabi, ja'a sè dâteng pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa futiha lahuma. Kaèbukka' labâng langngè' lahuma, dâ' kadhuwâ Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma khalasa, kasampon lolos dâri penjagaan ketat panèka bân labâng panèka, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sareng Malaikat Jibril, fa idza fiha. Fa idza, ketika ampon lolos dâri labâng panèka, fiha panèka è dâlem langngè' sè partama panèka, Adamu dhinèng Nabi Adam alaihissalam. Tapangghi sareng Nabi Allah Adam. Langngè' partama. Wa huwa dhinèng Nabi Adam abul basyari panèka, eppa'na manossa. Eppa'na manossa. Ngghi. Allah Ta'ala panèka kobâsa. Abâdhi manossa sè ta' osa eppa', ta' osa embu'. Bânnya' buktèna, ngghi. Nabi Isa ghi' sobung rèng seppona, seppo lakè'. Ghi orèng-orèng sè heran panèka pas tapè' takèr ngoca'aghi. Wa qalatin nasara al-Masih ibnullah, na'udzubillah min dzalik. Heran polana Nabi Isa lahir ta' osa rèng seppo lakè' bisa lahir. Ajaib, lebbi ajaib Nabi Adam. Nabi Adam bânnè ghun tadâ' rèng seppo binè', rèng seppo lakè' jhughân tadâ'. Karena manusia pertama, gitu. Inna mathala Isa, ilmu Al-Qur'an ini. Inna mathala Isa indallahi kamathali Adam. Khalaqahu min turabin, tsumma qala lahu kun fayakun. Sadaqallahul azim. Perumpamaanna Nabi Allah Isa panèka padâ bân Nabi Adam. Nèka nolak ka orèng-orèng sè ngoca' jhâ' Nabi Isa nèka ènisbataghi ka Allah Ta'ala sebagai putra. Wa na'udzubillah min dzalik. Èjâwâb nèka, perumpamaan padâ bân Nabi Adam. Ta' osa rèng towa, bisa èbâdhi Allah Ta'ala panèka. Bisa. Kahai'atihi, akadhi bentu'na Nabi Adam, yauma khalaqahullahu, neng arè adhâddhiyâghi hu dâ' Nabi Adam Allah Ta'ala, pasèra Allah Ta'ala. Dhâddhi sesuai kalabân ala suratihi, atas ghâmbhârân Nabi Allah Adam, bentu'na Nabi Allah Adam. Nabi Allah Adam nèka ècarèta'aghi neng sabâgiyân riwayat èngghi. Tèngghina saponapa, guys? 30, Nabi Ta'ala 30 dhira' èngghi. 30 dhira', sadhira' 40 senti. Nabi dhira' nèka dâri cèngkol ka konco'an ghârighi' tanang nèka, kurang lebbi 40 senti. 10 dhira' berarti 4 meter. Mon 4 meter kalè tello', sanapa? 12 meter. Tèngghi Nabi Allah Adam 12 meter. Mangkèn bâdâ ghi. Ju'-toju' nokto masjid ini. Orèng lambâ' nèka jurajâng. Mèlana ècarèta'aghi sabâgiyân riwayat ghi. Bherrâs pertama sè èpatoron bi' Allah Ta'ala ka sowarghâ panèka rajâna padâ bân nyèyor, nyèyor bân seppetta. Sala abâli lembu', lembu' padâ bân kapo', padâ bân apa napa? Padâ bân busa. Apa busa, busa ta' Madhurâ? Padâ bân kapo'na aèng, lembu'. Rajâ sabâi, bherrâs sabâi nèka. Jhâ' Nabi, mulai Nabi Allah Adam pertama. Patoron dâri sowarghâ nèka. Ini bherrâs pertama kan patoron dâri sowarghâ. Kèng rajâna bânnè ngamengkèn, mungkin kan padâ bân bilis kasabâi. Sala abâli ghâli. Sè lambâ' rajâ, sala abâli lembu'. Nèka riwayat sapanèka. Napa mas bisa aobâ jhân kènè', jhân kènè'? Manossana. Sampè' aobâ jhân kènè' ketika Fir'aun nèka ngako pangèran. Ghânèka bi' Allah Ta'ala bherrâs sampè' jhân kènè', jhân. Sampè' mangkèn. Ngoca', "Na'udzubillah min dzalik," ini ghun nyarèta'aghi ayat, ghi. Fir'aun ngoca', ècarèta'aghi bi' Allah Ta'ala neng Qur'an, ngoca', "Ana rabbukumul a'la." Ngako pangèran. Èngghi adâ' rejekkèna bâkènè' bi' Allah Ta'ala. Jhâ' pola manossana ta' bèrès pon. Nga' Fir'aun kassa. Nah, mon sampèyan sombong bi' Allah Ta'ala, ghi korang nè'matta. Na'udzubillah min dzalik, na'udzubillah minal kibri. Tu'radu alaihi, sè èpatao alaihi dâ' Nabi Adam, arwahul anbiya'i, ponapa bânnya' errohna para nabi, wa dzurriyyatihi, bân dzurriyyana Nabi Adam, al-mu'minina, sè padâ iman kabbhi. Nèng tatao Nabi Allah Adam, nèka èpatao kabbhi errohna para anbiya. Jumlana anbiya nèka 124.000 nabi, mulai Nabi Adam sampè' arè kiamat. Sè èutus 313 nabi. 313 rasul. Sè èpadhâddhi rasul, èparèngè tugas kaangghuy madâpa'a risalah dâri 124.000 nabi nèka. Nèka 313. Persis bân jumlana sahabat ahli Badar. Kèng sè wajib èkaonèng bân sampèyan, kaulâ bân sampèyan orèng iman nè, coma saghâmi'. Dâri sekian ribu orèng, sekian ratus orèng, coma saghâmi' para nabi sè wajib èkaonèngè. Fayaqulu, maka adhâbu Nabi Adam, "Ruhun thayyibatun," erroh sè bhâghus, "wa nafsun," bân jiwa, "thayyibatun," sè bhâghus. Bilâpon èpataowi bi' Allah Ta'ala, errohna orèng-orèng iman, napa polè errohna anbiya. Adhâbu, "Ruhun thayyibah, wa nafsun thayyibah." Pèrak Nabi Allah Adam. "Ij'aluha fi 'illiyyin." Ij'alu, dhâddhiyâghi pasèra malaèkat, ij'alu, dhâddhiyâghi sampèyan malaèkat kabbhi, hadza ka arwahul anbiya wal mu'minin, fi 'illiyyin, neng sowarghâ 'illiyyin. Tsumma tu'radu 'alaihi arwahu dzurriyyatihi al-kuffar. Èpatao jhughân errohna orèng-orèng kafir, na'udzubillah min dzalik. Yaqulu, Nabi Adam adhâbu, mennengnganè dzurriyyana sè ta' iman nèka, na'udzubillah min dzalik. Ruhun khabithatun, erroh sè jhubâ', Wa nafsun, bân jiwa, khabitsatun, sè jhubâ'. Ij'aluha fi sijjin. Ij'alu, dhâddhiyâghi sampèyan malaèkat kabbhi. Ha, dâ' ka ruhun khabitsah ghânèka. Jiwa sè jhubâ', na'udzubillah. Fi sijjin, neng naraka. Sijjin. Wa ra'a, bân ngolatè pasèra Nabi Adam, an yaminihi, dâri arah kanan Nabi Allah Adam, aswidatan, dâ' ka sosok. Sosok nèka orèng. Sakalompo' orèng. Wa baban, bân labâng. Neng sisi kanan apa nèka? Yakhruju, sè kalowar, minhu, dâri labâng sisi kanan ghânèka ghi' bhuru, rihun, ponapa? Aroma, thayyibatun, sè ro'om. Dâri arah kanan Nabi Allah Adam nèka bâdâ labâng kalowar aroma bâu-bâu ro'om. Wa an shimalihi aswidatun, jhughân sosok orèng-orèng jhughân. Dâri sisi kacèra jhughân bâdâ orèng-orèng bân labâng jhughân. Wa baban, bân labâng, yakhruju minhu rihun khabithatun. Sè kalowar dâri labâng sè kacèr ghânèka. Bâu sè ta' saè. Sè bocek. Muntinatun, tor bocek. Fa idza nadhara, maka lamun sampon ngolatè Nabi Allah Adam, qibala yaminihi, dâ' ka arah kanan Nabi Allah Adam, dhahika, kasokan Nabi Allah Adam, wastabsyara, bân bhunga. Bilâ alènga' ka kanan, kasokan bhunga. Karna ro'omma sowarghâ, bân orèng-orèng bhâghus, orèng-orèng saè malolo. Bilâ ènga' kacèr, naudzubillah min dzalik. Bâuna bâceng, nèka orèng-orèng naraka, naudzubillahi min dzalik. Fa idza nadhara, wa idza nadhara qibala shimalihi hazina wa baka. Bân ketika Nabi Allah Adam dhân panèka ngolatè Nabi Allah, wa idza nadhara, bân ketika ngolatè Nabi Adam qibala shimalihi, dâ' ka arah kacèrra Nabi Allah Adam, hazina, maka sossa Nabi Adam, wa baka, bân molar. Bilâ atolè ka sè kanan, mèsem Nabi Adam, bhunga, bilâ atolè ka sè kacèr, molar. Sossa. Karna bagian kiri Nabi Adam nèka karna orèng-orèng sè ta' saè. Bagian kanan orèng-orèng sè saè. Nèka parjhâlânan Ghustè Kanjeng Nabi Mi'raj. Fasallama alaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka ngolok salam pasèra Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaihi, atas Nabi Adam. Faradda alaihi salam, maka ajâwâb pasèra Nabi Adam alaihi, atas Kanjeng Nabi, assalam, salam Kanjeng Nabi. Tsumma qala, maka adhâbu Nabi Adam, "Marhaban." Moghâ ollè kajembhârân kalodhângan. Bil ibnis shalih, kalabân ana' sè saleh. Kan Kanjeng Nabi nèka al ibnus shalih. Potona Nabi Allah Adam sè saleh. Wan nabiyyus shalih, bân nabi sè saleh. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka adhâbu sareng Kanjeng Nabi, mator Kanjeng Nabi dâ' malaikat Jibril panèka. Adhâbu, "Man hadza ya Jibril?" Man dhinèng pasèra? Hadza panèka orèng panèka ya Jibril. Qala hadza abuka Adam. Panèka sè seppona sampèyan Kanjeng Nabi, Nabi Allah Adam. Wa hadzihil aswidatu, bân dhinèng panèka orèng-orèng kalompo' panèka orèng sè anu. Nasabu banihi, panèka jiwana bânnya'-bânnya' potona Nabi Adam. Fa ahlul yamini, maka dhinèng ahlul yamin, ahli sebelah kanan, panèka minhum dâri nasama, ahlul jannah panèka ahli sowarghâ. Wa ahlus shimali, dhinèng ahli kacèr, minhum dâri nasama, ahlun nari panèka ahli naraka. Na'udzubillah min dzalik. Fa idza nadhara qibala yaminihi dhahika wastabsyar, wa idza nadhara qibala shimalihi baka wa hazin. Ghânèka dhâbuna malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi, aparèng onèng, jhâ' Nabi Allah Adam bilâ atolè ka kanan, bilâ atolè ka kacèr, kata. Saka'ènto. Wa hadzal babu, bân dhinèng panèka bab, alladzi an yaminihi, sè bâdâ neng è kanan Nabi Allah Adam, babul jannati, panèka labâng sowarghâ, sè ro'om, aroma ro'om, sa' labâng sowarghâ. Ro'om. Idza nadhara man yadkhuluhu min dzurriyyatihi dhahika. Nabi Allah Adam bilâ nangalè potona panèka maso' sowarghâ, Kasokan bân bhunga. Wal babul ladzi an shimalihi babu jahannam. Labâng sè kajân Nabi Allah Adam sè kalowar bâu bâceng kassa jahannam. Naraka jahannam. Na'udzubillah min dzalik. Idza nadhara man yadkhuluhu min dzurriyyatihi baka wa hazin. Bilâ ngolatè potona Nabi Allah Adam sè maso' ka ghânèka, na'udzubillah, ghânèka Nabi Allah Adam sossa tor molar. Tsumma madha. Tsumma madha, maka karè-karè terros Kanjeng Nabi hunaihatan è dâlem zaman sakejjhâ', fawajada, maka nemmoni pasèra kaduwâna Kanjeng Nabi malaikat Jibril, akilir riba, dâ' ka bânnya'-bânnya' orèng sè pamakan riba. Neng è labâng sè kajâr ghânèka. Orèng-orèng sè ahli ngakan riba. Wa amwalil yatama, bân sè lebur ngakan artana na' poto yatim. Astètè ghi. Adhu ampon, zaman mangkèn panèka. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Karena Kanjeng Nabi pon adhâbu, jhâ' lakar neng akhir zaman panèka riba panèka marajalela. Ta' ècapo' riba, ècapo' besar-besar. Wa zina, bân bânnya'-bânnya' orèng ahli zina, na'udzubillah min dzalik. Wa ghairuhum, bân laènna orèng sè ahli ngakan riba, ahli ngakan artana na' yatim, ahli zina, na'udzubillah. Ghânèka ala halatin, è dâlem kabâdâ'ân syani'atin sè sanget jhubâ' binahwi ma taqaddama. Kalabân parompamaan taqaddama sè ampon kaadâ'. Wa asyna'u, bân lebbi jhubâ' polè. Ghânèka neng langngè' partama. Pangalamanna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bân dâtengnga anu kassa' ghi' jhâ' pon dhâbuna Kèyaè Syarah nèka. Dâtengnga andhâ kassa'. Kassa' jhâ' pon enga' lip coma lagi. Nèka ghun bayangan sakonè'. Mungkin enga' lip. Kèng mon lip sè kanto kan eskalator ngangghuy mesin, ya. Ini kan ta' osa mesin, langsung dâri sowarghâ gini. Ini eskalator sè kanto lip kan dâri bâbâ ghi. Mungkin ke atas atau di atas dâri bâbâ. Di atas, toron ka bâbâ. Nèka toron dâri attas ketika dâpa' bân Kanjeng Nabi ampon èdhidhâ' padâna Kanjeng Nabi. Mon ta' sampè' èdhidhâ' nèka, ta' èlang dhâk-kodhâk kassa'. Begitu èdhidhâ' apa, padâna Kanjeng Nabi, cekka' nèka terros, ongghâ, sampè' dâteng polè sè attasan. Èdhidhâ' polè, sè bâbâ nèka sè èlang. Dâteng polè sè attasan polè, èdhidhâ'. Dâteng polè sè attasan polè, èdhidhâ', sè bâbâ nèka èlang. Terros nga' ghânèka. Dâri attas. Dâteng è attas, èdhidhâ'. Dâteng polè, ongghâ ka sè attasan, sè bâbâ sè èlang. Ongghâ ka sè attasan, sè bâbâ èlang. Terros nga' ghânèka. Nèka bahayana enga' lip, can puniki. Mi'raj nèka. Allah. Saèngghâ èbayangaghi, tapè bhunten, luar biasa. Bener, ta' bisa dibayangkan, bhunten. Puh. Ampon ta' maso' akal, gitu. Orèng sao dâri emmas bân salaka. Tadâ' sè bhâghusân bân kènè, kènè, kènè. Langsung dâri sowarghâ Firdaus. Coma, abâ', napa nyamana maca syarah kassa'? Jhâ' dâtengnga adâ' ka ghânèka. Dâri attas terros, ètendhâk, dâteng sè attasan polè, ètendhâk polè, sè bâbâna èlang. Dâteng sè attasan, ètendhâk polè, sè bâbâna èlang. Tengnga ghânèka. Tsumma sha'ida ila sama'its tsaniyati. Sana abit nèka, pon mulai lagi. Pokol sanapa nèka? Pokol 10.30 WIB. Kan ampon cokop bhâi kan kato ghi. Kan langngè' pertama nèka. Langngè' kedua panèka. Bâdâ polè, panèka lastarèna panèka. Insyaallah. Salèrana sè molja. Sè bhâkal nerrossaghi panèka. Dan kaulâ ngarep bân ngajhâk panjhennengngan adu'a. Moghâ-moghâ, ponapa nyamana, èparèngana ètolèsa buku sè anyar panèka kalabân nasib sè lebbi saè. Nasib ponapa bisa? Terakhir dân kaulâ mator tèngghi. Anapa manossa nèka ma' pas parlo tawakkal kaangghuy bisa ngollè katennangan? Karena sebenarnya ka'dissa' tolèsanna bâdâ ampon. Rasulullah acarèta proses kadhâddhiyânna manossa. Pertama dâri aèng nyamana sperma. Dâri eppa' ètètèppaghi neng taburrâ sèpo binè'. 40 arè pertama aropa aèr sperma, 40 arè kedua aropa dârâ, 40 arè ketiga aropa dâging. Pas Allah Ta'ala makon ka malaèkat, dâging sè bâdâ è dâlem kandunganna embu' rowa, bâji' sè bâdâ è dâlem kandunganna embu' rowa. Artoles malaèkat. Arè pertama bhâkal ngalamè dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ, dâ' iyâ. Arè kedua bhâkal ngalamè dâ' iyâ. Minggu pertama bhâkal ngalamè dâ' iyâ, arèya, arèya, arèya. Taon pertama bhâkal ngalamè rèya, rèya, rèya. 10 taon pertama, 10 taon kedua, sampè' akabin. Judhuna bân sèra, rejekkèna sabârâmpa. Matèna è ka'emma, omor sanapa, sadhâjâ ampon ètolès. Bân arè panèka bâdâ ampon tolèsanna. Bâ bisa obâ, secara umum ta' bisa obâ, bhunten. Tolèsan sè ampon ètolès. Karena Kanjeng Nabi acarèta panèka terakhir neng dhâbuna Kanjeng Nabi, "Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf." Pulpen ampon èangka', tolèsanna kerrèng ampon. Pulpenna malaèkat sè pakon nolès takdir panèka èangka' ampon, lastarè, tolèsanna kerrèng ampon. Secara umum ta' bisa, ta' bisa èobâ. Secara umum ta' bisa èobâ. Dhâddhi, tadâ' bârâmma cara, tadâ' polè kecuali masra'aghi abâ', odi'na abâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buru ghânèka bâdâ dâteng rasa tennang. Èlmona tawakkal nèka ghi kalabân èlmo. Ghânèka yakin jhâ' sadhâjâ ampon ètolès. Si fulan bhâkal akabin, si fulan bhâkal apèsa, si fulan, sadhâjâ ampon bâdâ kabbhi. Ghi kaangghuy abâ' panèka malè nemmo sakadâr bâdâ katennangan, ghi masra'aghi odi'na abâ' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yâ, bâdâ napa ta' patè takerjhât. Mon jârèya bâdâ tolèsanna la. Marè tolès lambâ' jârèya la. Bâdâ jendhor tabra'an, marè tolès jârèya la. Bâdâ napa, bâdâ napa? Ini ta' patè. Ta' patè takerjhât, ta' patè. Sadhâjâ ampon bâdâ tolèsanna. Ka'dinto dân kaulâ sè bisa èatorraghi. Lah, mangkèn panèka malem sè èarep pangampunan dâri Allah Ta'ala bân rahmat, èngghi cara kaangghuy, sala sèttongnga cara kaangghuy ngollè rahmat panèka. Compo' dân kaulâ sareng panjhennengngan jhâ' sampè' kosong dâri sholawat. Jhâ' sampè' kosong dâri sholawat. Panèka ghi' bhuru alhamdulillah, sholawat ampon aèssè sholawat. Tempat panèka ampon aèssè sholawat, alhamdulillah. "Wassalatu minallahi rahmatun." Sholawat dâri Allah Ta'ala panèka rahmat. Sajân bânnya' maca sholawat, sajân bânnya' rahmat sè toron. Bânnè ghun toron ka abâ'na, tapè ka saketarra jhughân mèlo. Kalowargana, tatangghâna, kancana. Bisa mèlo panèka. Panèka sala sèttong cara kaangghuy ngollè rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, berkatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi arsalahullahu rahmatan lil alamin. Kanjeng Nabi jhughân rahmat, maca sholawat jhughân ngollè rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ dân kaulâ sareng panjhennengngan malem mangkèn padâddhi malem rahmat, èngghi. Amin, Allahumma amin. Bân palèman nyambi rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ, amin, Allahumma amin. Saka'dinto bisaos dân kaulâ sakadâr sè bisa èatorraghi. Nyo'on sapora sè kacangkolangan dân kaulâ. Ampon lastarè amit ghellâ' adâ' para masyayikh. Nyonèdhi kadâ' nènggi. Dan kaulâ ajâgâ kasèhatan abâ' dhibi' karna ghi' ta' samporna kasèhatan bhâdhân kaulâ, nyo'on sapora. Sadhâjâ kacangkolangan, katoppalan bulân Sya'ban samangkèn panèka. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.